بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана а Умдатул Ахкам чу жайна хьадис хьаоьцур ду вай, 410-й хьадис ду ер. Анас ибн Маликигара, радияллаху анху, деана хьадис ду. Цо элира аьлла, Абдурахман ибн Ауфи, Зубайр ибн ал-Аввами цомгуш хиллера бах цо цхьана гӀазотехь. Цомгуш хилла, царна мези динера бах. Мези динера бах дегӀа тӀе. И тӀаккха цу хенахь Ӏарбошна юкъахь даьржина хилла, иза дегӀа тӀе мези деш хилла царна. ХӀунда аьлча уьш лийчаза дуккха йолуш хилла, гӀазоте арабевлча, бутт, ши бутт а болуш хилла, тӀаккха уьш лийча, массо хенахь доступ ца хилла, тем более хи а ца хилла пустынехь, тӀаккха уьш хьал тишлай, царна дегӀа тӀе сегли деш хилла, сегли хилла, мези, асланга хьадискахь деанарг мези аьлла ду. ТӀаккха и цхьана гӀазотехь цуьнца мези динера аьлла, Зубайрини, Абдурахман ибн Ауфини. ТӀаккха Делан элчанга цуьнца ма пожаловаться дира бах иштта, хьал ду шайшинга аьлла, вон хьал ду шайшинга аьлла. Иза и дегӀа тӀехь мези дича, чесотка санна хуьлу бах иза. Иза кӀамлаш, мел долу дегӀан кӀамлаш хала хуьлу бах лела. ТӀаккха и дари дуй, дари. Шёлк ю-кх Ӏарбийн маттахь. И дарино, иза оцу тӀехь, оцу дариса цу хӀуманна дарба до бах. И дари тӀедоьхча, вахьа долу бах уьш дегӀа тӀе латта ца лаьтташ. И тӀаккха цу шиммо иштта Делан элчанга пожаловаться динчул тӀаьхьа Делан элчано: «رخص لهما في قميص الحرير», бах. И Делан элчано цу шинне тӀейогӀу магадира бах, дари коч. Дари коч тӀейогӀу магадира цу шинне бах. Боьрша нахана ма дари хьарам ма дуй вай, ислам дин чохь. Зударшна мегаш ду и дари, боьрша нахана Делан элчано, алейхиссалату вассалам, кху дуьнен чохь Дала шуна иза хьарам дина шуна, ялсамани чохь шу и дохар хир ду шуна, аьлла Делан элчано. ТӀаккха и дари тӀедогӀу цу шинне магадина Зубайрини, Абдурахманини, и тӀаккха окху Анасо бах, и шиъ тӀе а доьгӀна араваьлла гира шена аьлла. ТӀаккха и дари окхуза хьадискахь деанарг «رخص» аьлла дош деана цигахь бах. И Делан элчано цу шинне магадира аьлла, цу шинне магадира и тӀедоха аьлла, и цо гойту хьуна бах, и аслунгахьа дари хьарам хилар боьрша нахана. Хьарам хилар гойту хьуна цо бах. ТӀаккха иштта вай ма аллара кхечу хьадисашкахь деана ду иза, Делан элчано дари хьарам дина. Цул тӀаьхьа юха окху хьадискахь далил ду хьуна бах, иза оьшучу хенахь, кхин дан хӀума доцуш, я дарбан духуш хилахь, догӀа йиш хилар, Делан элчангара деана иза, Бухари, Муслим чуьра хьадис ду ер, вай ма аллара, чесотка хулахь, мези хулахь, масалан, и дари тӀедоьхча гӀоле хир йолуш хӀума делахьа, оцу меттехьа Ӏеламчу наха тӀедоха магош ду иза. Кхин иза доцург, Ӏеламчу наха магийна меттиг хӀун ю хьуна аьлча, джихадехь, масалан, джихадехьа вай иштта керста нахана хьалха вай дозалла гойтуш, ислам динан дозалла гойтуш, тӀаккха царна хьалха иштта выход еш, догӀа мегаш ду аьлла, цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла иза, дари догӀа мегаш ду аьлла, цу тӀехьа а магадина цара дари, и вай ма аллара, окху хьадискахь ма дари, иза дарбанний, и мези дича, масалан, я чесотка йича, цу хӀуманна, если хьашт долчу хӀуманна тӀедогӀа магадина ер, тӀаккха и муьлхха хьашт долуш хӀума хилахь, и дари тӀедогӀа хьашт долуш хӀума хилахь, кхин ца доьгӀча йиш йоцуш хилахь, цу тӀехь догӀа мегаш ду иза, и дарурат хилча цунна, дарурат хилча тӀедогӀа мегаш ду иза, леладан мегаш ду, леладан мегаш ду аьлча, шен хьашт кхоччуш хилла цунна тӀаьхьа дитиш йолуш ду иза. والحمد لله رب العالمين.